Бүгүн бу Ил Түмэн үлэһиттэрэ кэлэннэр бу наһаа үчүгэй туох үөрүүлээх туоҕу бэлэхтээтилэр диэххэ биһи дьиэ кэргэҥҥэ. Бу кэлэн нэдиэлэҕэ биһиги дьиэбит тутулла турар билигин, ол киириэхтээхпит. Махтаныам этэ, улахан махтал буоллун Ил Түмэн үлэһиттэригэр, биһиги дьиэ аатыттан бу биһиэхэ уу хаччыннан аҕалан биэрдилэр. Ити хаччыбытын биһиги туохпутугар дьиэбитигэр киирдэхпитинэ мал-сал оҕолорго орон иин диэбит курдук ылаттыахпыт. Туһаҕа тахсыаҕа диэн олох бигэрэллээхпит. Бэйэм дьиэ кэргэним туһунан кэпсээтэххинэ, биһиги 2011 сыллаахха кэргэним кытары иккиэн ыал буолбуппут. Түөрт оҕолоохпут, икки кыыс, икки уол. Икки кыыһым оскуолаҕа үөрэнэллэр. Улаханым үһүс кылаас, иккис кыыһым бастакы кылааска киирдэ быйыл. Уонна икки уоллаахпыт, иккиэн Радуга оҕо уһуйааныгар иитиллээччилэрэ. Уолум улаханым алталаах, кыра уолум түөртээх. Вот, мин бэйэм буоллаҕына туохха үлэлиибин? Атама Хинялан киинигэр аккомпаниаторынан үлэлиибин, 2016 сыллаахтан. Кэргэним эмиэ Атама Хинялан киинигэр үлэлии сылдьыбыта, да билигин ол тутуу өттүтүнэн бэйэтэ үлэлии сылдьар. Долгуйабын да буоллар да кэтэһэбин, да сотору киириэхпит диэн иһин бүтэн бара-бара көрөөхтүүбүт диэбит курдук. Иккитэ квадратнай метринэн оттор икки этээстээх буолан тутулла турар билигин. Тэлбээх олоохторго биһи били бастаан биир этээстээх олорор дии. Уруккутунааҕар аһаа били икки этээстээх буолан хадыр били ханаабар улахан курдук. Бүгүн Ил Түмэн хаччы биэрдэ. Онно улахан махталбын тиэрдэбин үлэһиттэргэ, дьон барыларыгар. Эһэн эбэн аатыттан кэллиҥ да? Аха, бэлээх эһэм аатыттан Захарова Валентина Ильинична уонна Захаров Семен, Сергей Семенович диэн. Хаастара хаһый? Алта онтон таххалаахтар. Дьиэлэрэ барыта умайбыта? Дьиэбит полностью умайбыта. Билигин хаҥа дьиэ тута сылдьаллар, благоустройственнай, тоһуовай, обшивкалаах, газтаах, благоустройственнай, ванналаах, туалеттаахтан үчүгэй аны үйэҕэ. Биһиги эрдэ түөрт квартиралаах дьиэҕэ олорбуппут. Онно билигин бу иэдээн тахсыбытын кэнниттэн чааһынай дьиэ көстүбүт. МКМ диэн материалынан тутуллунна. Билигин күлүүспүтүн уже тутан олоробут, турабыт. Үөрэбит, көтөбүт. Төһө да ыарахан кэм буолбутун иһин баһаар түгэниттэн кэпсиир буоллахпына, мин нэһилиэнньэм туһугар ойуур баһаарыгар сырыппытым. Онно кэлбитим уже дьиэм күл буолан турар этэ. Хаһан баҕар киһиэхэ кыра да наада көмө. Бастакы көмө кэлбитигэр уже норуот күүһэ, көмүөл күүһэ диэн дьиннээх эбит диэн итэҕэйбитим. Сахам сирин олохтоохторо көмөлөспүттэригэр махтанабын. Уонна чуолаан Ил Дархаммытыгар улахан махталбын тиэрдэбин уонна депутаттарга уонна бу сүүрбүт-көппүт үлэһит дьоннорго улахан махталбын уонна бу дьиэбин туппут ИП Романов тэрилтэҕэ уонна Дьулустаан Захаровка улахан махталбын тиэрдэбин. Бу дьиэбин оҥорбут уолтарга үлэлэригэр үрдүк ситиһиини, өссө үрдүктэн үрдүк дабайыыны, олохторугар дьоллоох олоҕу. А так бүгүн ийэм кэлиэхтээх этэ, хомойуох иһин кэлбэтэ, суоллара сайылыкка олорор ийэм учаастакка. Ол иһин бэйэм барытын бэйэм тутан күлүүспүн туохха барытыгар открытыйытыгар барытыгар бэйэм сылдьан үөрдүм-көттүм. Уолаттарбын ити дьиэ туппут уолаттарбар улахан махталбын тиэрдэбин. Миэхэ бу саха быһаҕын бэлэхтээтилэр эр киһи буоларын быһыытынан. Уонна дьиэбин дьиэм таһын сууйан-тараан конкретно под ключтуу туттардылар миэхэ. Онон үөрэбин, көтөбүн. Өссө биирдэ Хахам сирин олохтоохторугар уонна күүс-көмө буолбут дьоннорбор махталбын тиэрдэбин.